Harkiv ekoparkında ziyaretçilerge kapibaranıñ üç balası kösterildi. Olar endi bir aynı toldurdı. Bu kimerciler dünyada eñ balaban kimerciler dep sayıla. Yaşağan yerleri Cenübiy ve Merkeziy Amerikadır. Ekoparknıñ yañı sakinlerinen menim zenaatdaşlarım tanış oldı. Kapibara balaları ile Çuguy sport mektebiniñ talebeleri tanış olmağa keldi. Maşa böyle ufaçıq kapibaralarnı ilk sefer körgenini ayta. Oni mne oçen ponravilis. Men olarnı pek begendim, olar öyle külünçli ve özgünler, olar birden bir qaç ayvanğa beñzey, deñiz domuzına pek oşay ve kiçkene domuzçıqlarğa da. Vasiliy yarım yıl devamında büyük kapibaralarnı baqa edi, bu ayvançıqlar, onıñ Vasiliyginde olğan kapibaralarnıñ birinci balaçıqlarıdır. Utrom Saba volyerge cıyıştırmaq içün kirsem, olarnıñ miqdarı çoqlaşqanını kördim. Kiçkene öyle aruvçalar. Em de doğulğanından başlap közleri köre, faal ayat içün azırlar demek mümkün. Olar içün eñ çoq tabiat şaraitlerge beñzegen şaraitler yaratıldı, yañı tol bermek içün. Svetlana kelecekte ekoparkta dünyanıñ eñ balaban kemirciler üyüri olacağına ümüt ete. В зоопарках, в парках. Ayvanat bağçalarında ve parklarda ayvanlarğa doğru olmağan yemek berüvi pek siyrektir. Olarda suv balaları, ot balaları dep adlandırıla. Olar içün eñ esası ot er vaqıt taze olmaq kerek, tahminen 20 saat olıp yaşaylar. Bizde o qadar olğanını isteymiz, amma yañı volyer tek bu ya da kelecek sene yapılacaq. Капибары еще совсем маленькие. Kapibaralar da pek ufaçıq, onıñ içün mına bu aralardan qomşusı Brazil tapiarğa iç bir maniasız kirip olalar. O, olarnı aselet tiymey, amma tesadüfen körmeyip yaralap ola. Onıñ içün ayvan balaçıqlarını nezaret altında tutmaq kerek olğanını ekopark hadimleri ayta.